fatalité. Sans doute, il se passait quelque chose d'étrange. La chambre rayonnait comme un lit de mésange et l'enfant pour le bal s'habillait. Pas un bruit, au-dedans. Au-dehors, l'ouragan dans la nuit. Que tout semblait joyeux dans ce boudoir de vierge. Les gants blancs souriaient à la jupe de Serge et la jupe épiait le soulier de satin. C'était de doux parfums, un sourire enfantin, des reflets que lançait la belle robe verte. Moi, je vis tout cela par la porte entrouverte. Et j'écoutais, pensif, le gros vent qui soufflait. Car la nuit était dure et janvier qui hurlait dans la rue avait l'air d'exciter la tempête. Mais l'enfant, cependant, mit des fleurs sur sa tête, chaussa ses petits pieds, puis murmura « C'est bien. Pour me faire jolie, il ne manque plus rien. Maintenant, pour le bal, me voilà toute prête. » Puis, quand elle eut enfin achevé sa toilette, quand elle eut sur son cou, surchargé de reflets, dénoué ses cheveux, elle vint au volet. Dieu, que le ciel est noir, mais n'importe, dit-elle. Moi, j'irai. Malgré tout, je dois être bien belle. Allons, tiens, j'oubliais. Et si j'allais me voir? Elle prit un quinquet et courut au miroir. Mais soudain, au rayon de ce flambeau de cuivre, pâle, elle chancela comme une personne ivre. Puis un cri déchirant roula sur le plafond. La mort lui souriait dans ce cristal profond.